Esta es la polea de embrague original para lavadora Whirlpool, número de parte W11396423, diseñada para transmitir correctamente la potencia del motor hacia la transmisión durante los ciclos de lavado y centrifugado. Su compatibilidad es exacta con lavadoras Whirlpool de carga superior que utilizan este sistema, permitiendo un reemplazo directo y seguro. Su función principal es controlar el acoplamiento y desacoplamiento del movimiento, asegurando un giro suave, estable y sin patinamientos. Cuando la polea de embrague se desgasta, la lavadora puede presentar ruidos, vibraciones o fallas en el centrifugado. Este repuesto original restaura el desempeño correcto del equipo. Fabricada con materiales de alta resistencia, superficies de fricción durables y calidad original, Whirlpool ofrece larga vida útil y funcionamiento confiable en uso continuo. Es la solución ideal para mantener tu lavadora Whirlpool operando de forma eficiente, silenciosa y con rendimiento de fábrica.